habis beli kartu bola nih. Wow. Ini beda yang aku beli, ini yang versi premium mainan. Ayo kita buka. Wah, ini namanya Nicodiliums. Kalian udah tau lah, Edo, pemain Jepang. Aku nggak tahu nih namanya siapa. Dia juga nggak tahu. Atau nih Goku, ini juga nggak tahu. Wih, ini namanya Thiago Costa. Wih, ini siapa nih? Aku nggak tahu namanya. Kalian ada yang tahu nggak sih? Ini juga nggak tahu. Sama ini juga nggak tahu. Ini nggak tahu. Ini nggak tahu. Nah, banyak kan nggak tahu.